Míle maigad a bhaid bríd agus bhar géad foiilte a Lord éistearta in seo go suite an Oireachtas suite in City West in seo a Malaha Clia. Tá foiilte róh sibse tá linn in seo an san teamra agus sibse tá géisteart linn fad na tíre agus thar lear agus Comórtas Sean-Nós in na mán siúil in North in seo an suite in City West. Comórtas a tá oríthe ag Austin an City West hain. Tá inar déag a gal hall an stéit agus a gal cheol dún in North. Bei se de ceol wiran de ré an omíharí tal a ceol wir an máil agus an sinnar ach lia ceola siad an tuair an gasta fásta agus an buirtear agus an té hagan in san darna heit fásta bei siad céilige le puirte lacu a Comórtas cháran í riada ar a bhí an siúgan sin fiche agus fásta ra buirtear a Comórtas seo ar é fásta le puirte lacu ar son na héan a Comórtas waraníart a tradiisianta in san éile idir náisianta pancheilte ar a bhí an siúgan agus coiú fásta ag mBan a bhainnes a bheith mar spéisialta ag Sean-Nós na Fástaide a mal Fásta a fiáire na bliana siúgan. Tá galachar na Maltarí in aithneadíh a Lord éistearta agus Maltarí in North ar Comórtas Sean-Nós na mán, seo sa bhín ní bheaglia tá lilas ó líide linn fásta agus mar réad bhic runatha agus chuimiid foiilte rófa in seo an North. Ra ma fríd in liste inis a chairde den ar gud omíharí in North agus an chiad dúis ar nói corn Frederick Vic an rí bon airigid agus €100 agus an darna dúis bon cré ua agus €150. Agus díra le chu a gofnadíh mit se bh cyfad ar seán am tuis bh géisteart le seo in san bhála, Tá muid le feiceal bíá fásta agus trúthú ar lehanana Facebook RTE radio na Gaeltart a áfigiúil agus a bhuias le TG Ceir is sin mar sin heigh le bheith a gcarc agus a géisteart an North. Na homíthaí inis a chairde a bhir a hín Caroline ní chonere an teach mór indrúan chun na Gaillimhe, an darna omíthar Saraha ní Wanahain na Halle indrúan chun na Gaillimhe, an tríú omíthar a tugann muir a bríd ní nia croc na Cairtha a gan na Gaillimhe, Daniel ní chéalahar Cúlawúcaí cil na Martra mai chromha a Garcaí, Iván ní Lidan an Púrín indrúan a Gaillimh, Mary Ann í Chain is litir mocu Casla a gan na Gaillimhe, omíthar a bhir a seart, Eilís ní Riordan na Croholíatha a gundai Hilwantain, Gréine ní Aharta balla na Hón chundai na Gaillimhe ar omíthar a bhir a háart, Orla ní Ine an Chlachmhór balla na Hón gundai na Gaillimhe ar omíthar a bhir a ní, Gabnat ní Chrualaí, Túnlainn balla bh gíre a mai chromha a Garcaí ar a bhir a dé, agus Roisin el Safty Carnarón hir indrúan chundai na Gaillimhe ar a bhir a hín déag ar an liste in seo. Mar sin a chairde, war géad foiilte mar a dúirtmuid in seochaigh an suite agus díobh se tá géisteart linn ar RTE radio na Gaeltart a nó cyfadarin ar an strúthú bíá fásta. Chuimiid tús mar sin leis an Comórtas agus ar an chiad omíthar a tugann in North tá Caroline ní chonere is an teach mór in drúan a gan na Gaillimhe. Chuimiid foiilte mhór róthe agus an tuaran i ddéiras Caroline Dhaoine ná tá na pepper gasaina. Good be Mike. Tanne papir al tanne sei gal nun ta dramadori Scham
Snach I vinne gona heinini Eirian sa go hard Sa vian na kellur a lana chéile Ein och rivin uan Sni heishin a gom haina Ach gom o chéad a vil gra Sfad fan a chod chéile A vi an ar nairi gach law Snoer airim shemach oig noch Is bran im wemer grokut hall Bim a queen wer de chulin dolach A dog on arin chrimular Tom chrisis na lax na golduf Is ferm och ruini la chrin a drast Skebi kailin o gever swemu Gyshin ter shiari gon roch lair Thomas dakis mavrogai Is yet strokai lan shis Tom no chale poste O ar no I gand fi Ta gynne tach no lerm Is ni romari of Brian Ach shem lenger a vil storin Gon mes tu og shalerish Gurmil magi Caroline ní chunara in sin éisteí san te mór indrúan a ganda na gaiileh agus sanna pepper agus saoinal a cheol a cíise in sin ar get amíthar in North in seo I Comórtas, Sean-Nós na mBan in seo, beo ó Sweet in City West in Austin and City West in Malaha Clia. Well, a ré inis chuig an darna amíthar atá gonne North agus sin darna amíthar na Saratha ní Wanahain is na haile indrúan a gandaid na gaiileh. Saratha amíthar a bhar a dó agus sin tuaire na tá Saratha a gal a réadún na ráisín dú. Ráisín na bíú brónard Faridet Ten breichte Tachtar sele Siede trial moer Ayo tu perdun an fappa Gesan raf enet Es ni speral har fin spenia mora anshinto Hjul henne drocht laat agus feisigert maar in hules gwyn rŵn wet na pwert da
Smorga grinir wali live vi mora shindu Veretu ma brati snær mar erdidet Skøvel mannumse stigingen art Skæneni nanju Taktu lagan wan ma Snafalaremmes mengalart shindu Vin over nagyau alto Tadit si hallen mahari masen late Beimochonar satokal Skerbi de foxe te doni Beinjernen tonni trene gestreper krek Beien ikke tonni garema gestar terfel Begaklan sleve faderen Øsnemann terkrig Legen sellenjegi Mara ashindu Sara hain wana hain sin a chairde is na halle indru an a gonda na galve an darna ami har an art agus rásin du an tueran a bhí eki in sin. A réilinn mar sin go hami har every trí, Tá mi gal go croc na cairha bohar varna a gonda na galve agus sí mai a bríd ní nia a vis linn ar an stéitse inis. Carigi fáilte róhi. Agus tá mai a bríd a gal ra cuachín leanne fin dúin. Gas fasuk sneglan tan aldin ewado ware weluli gas talri heige fast geharder ware krana Achamensis mustorim pastu
Sansilakail tale gomali Vachen tarigit it narboki Gohusen torbi lehiskape Stas muitsare noreltu Hering diahum gosering alo Serafrok magahuir han Snilerugam no bali Nyekwahin lanefin Nared meriabvala Guys studying toyon bianame Marishede venua takum molagum Skamlamse illanerin Trikelu gosevretin Sehawil ganachravuk Haig sherla sofaha Switchehin averinyan Asach mykheit sharkvahagum Hinglantan vinnefur Nuhemel et noade Stakali nogtas higushitlevu Ist das ein Ferit Hilemala Schamehena nihreile Amis gevedit Hiale posu Göse kutis Le shai shaige Everumer the cross body Swine shai krun yim Hermaloshtin Goshehi pinu Hermohelabo Gasitokeme mohikyotu Goduhi hyoygoch Gomocheremajin Kvarterma vilistarin Skahitjoyok Nikhasut O faka me antracha Marku will share the here wafil Agislam me moraba In skakart we me
tuarish. Carmen Mahaki. Mae bryd ni níos crach na cairha barna ganda na galifin sin le cuahín le nefin omihar yfir y tri. Tá mi gael a hort ar nair chwy gymwn yn ys da omihar yfir y cehau. Sinni Daniel ni chelahar, ys cwlywaki, cil na martra, mae chrwmha y garci. Agus cwrmid ffael ti rohi yr ystetio. Agus tá Daniel y gael y re carig einer. Dyn yn art. Is on brother gan vregon hjartrik. Is in no machri na galches makri. Mario to tauna and the grord that is grief. Ach, ne valse ma vin na me died of green. Na my hara ravajach jalubari green.
See on the lake showing on the lake gone foam my hair raven yal of a home Tag Dhaoine Sean-Nós is over Dhaoine hang agus cleaning jode is the clown of no unclean Nachle Jean nog a cool vanity Nega Marvin Lord a Hampshire and Glee, Lord a Hampshires, Lord a Kim Carriganar, Shafrasgan Machri, is it Ashram Marish, Godim malach mahi, Oscar bikajeganar, is keladam clean. Gramagwif. Gyda mae gyda Daniel ni chéile ar an sin is cil na martra mai chroma a garci agus carrig éinar a re a cí dún a lort éistarte agus just like ar a gyfni difaríst myta se fi géistart linn sawala can Comórtas le feiceal bia Fásta lehanna Facebook RT radio na gailtart a affigiúil agus a wihes le TG ceher a sin. A rei linn a chairde hig omihar a vir a cuig sinni Ivan ní Lidan as an púrin indruan a gondai na galive. Agus tá Ivan a gal a ré condai wiodún an art. Isilistali meile sarigint egal sarati walwed is kharshanun har salima marvi ma go bachtog Khurshag in a buint train alive elam is right lemeridal is it were chalam gomaroma nanyirin gomor Seidling chai fatty linche shayonim shin the bruin egos nilin sunliche goes shiri gol slow Achin nisho dalu min
Tin smewado mointir dar mokolger ma ichinin che kunde wio Isimarach basmoarin vinche maglor Vachebwe dalin scheen alavilam sme iguloder banog marach shiarol nagarta sitli veroladir ni senti crucidag fi machrawa fin wod Ta pantis fihi maharam igunde wio snirache mea weluan ichichin nagdo Eiratias gemeri hiraram skograchi nyaleriachme skoashki balti irinyaram gobarilachi mavrog Tabago secrete bana egemo winter sawio Gosimishi on chafarier Filatram is fivrod Nachomi boachele bunti Gosekalini suckers to amma Vachagam leimachine egunde wio Dilche tam kulite gamor Skaveitin slichitin choin Chadrian gomavron Nachami boachele bunti Gosekalin suckers to amma O tuaj ma van nachtish yarilat Gokunde wio Grimilwagi Amíhar ever a cuiige bhí agin sin sinna Ivan ní leidean is an púrin indruan an gáileh agus condaío a réici. Lart éistearta tamid a bogú réig amíhar ever a sé an seáid Comórtas Sean-Nós na man an seo an suite in City West, Austin and City West ag Erartas na saona. Agus chuigí foiilte ag an stéirte a bheith very an I chain is litir mocu, casla a gondaid na gáileh leir dá. Agus tá sí gal ré an scelpín drainachtaí. Martin Hewin Rairis
ach fi wari kailse. Kinte kahu said lam smolais ni rola fall noir yark man vrignol vairo fui one ishkel pedrayni It's mochri la maid ach yun raid el mial Tranun itiach don golgam Shayark marish mostorin Vi kufan ahwachtor Achludach moidren Vi agruai Geslacht vrachri follow Smarui maila posal Shemoloistin shalegil Sheng truaigan me mosmolin Sas marlanen charidon go Marstu sublan hoige ahoy kurswas mochri Ivanishinem micholrit Oh, I didn't go tronono Skortrei chalur bindo hugom ganna words govni Gus storin toir da live ram Engano so god warin Gus tarik ram noitismu Alliance artifian Ta de chulin trill schuchfanjauch Skauel dorwa marn rosang ardin Small sifiar et al tuaralam Queer the loving harmoniar Bohevinyelam mi anwarud Marvishia the false galwalam Na kalur bina kwaiche Sna kol tabin
der halt I banno. Snan feilan ja ja de sna verlach alleen. Oh, it is bochel mij ta een trick. Snie wij mee wat mooi them. Schule de glanta schleef te go we maar storm ochri. Oh, how could go be this scabale clienation? Oh, red while on lame gabale civil. Tegest door geschreven, to am son na misa. Keino kunu kalotire, as strickens to the hill. Tam winter ergativim, sniedem koraina. Skagul zur kuntas geirorum, rajain machsani. Gormil Margaret. Mary Ann I chain is castle ganda na galvan shinshani omihar ever a she. Tamid a bogu array in ishik omihar ever a shart because mijigalga quigaline. Eilish ni reardain as na clohaliha a ganda hilwantan omihar ever a shart because I chart on stage in ish. Could I give file to rohe? Agus sin tuaran at si gal ra dún na an vinshin luachra. Streekhound in gloed, Gus vriendelijk laurt lom, a grown is hier dek tjumard. Shad the castle glom, sen aanzocht bevraas, boyesjes no. Nagus hoekes, sharkes, gjaunde, Dave Maurus, she bloch nu. Na quelle glische bra Smoch airle maisha glu shogtum gosses mochon im life Shad yarkes quamses durin a gruige finger son of rollig wine Nagus over buying sheen boin to ke yen loch
Lische Faus. Nis a chalin vig na lochre dalicasa de varter lar. Nervroch na quille grevin no eg aistok telefon tra. Sagert ni vaig skil nainje elle da Wilson heit. Nu gat du gan chaint dan gersach nog naum poi kan land of ban. Jezus na kontes vi au nu ignes kom daar noi. Nis de grides sus lemstoin nages chodi sui kuplapog. Shetor chilom go huivrach van soon vers nakkerarmstra. Snaskap mo vain shin lochre heische vores tar ribbeloid. Nis a chalin vig na lochre bi soccer is van greg. Oni called ut vech o huivrach in son ignes is to latein. Maar maskapet se doch uit lochre is dol gewil Fásta heish. Nages banhut se bain shin ordat nages morchid mar hillele. Diet son jaus ma vegot laum. Maris mu kalin salt ver so aljoch a shir golfe color crown. Mark mjarljum se shalbant lochre navem ruiger toish gebas. Nis de vabon moholing smekor torish kanto vekom lefoy. Shion kalindas bjarljum, shiveloch panul min, gustapor sin kalagran, mollav dat na marhing bien. Nach da bosing tose gragil a cool fine jochen rippelnglier nages banhütze bain schien grachet chonaling da wakisch riov. Nar jason kalin schaumre
de Dhaoine agus brisna live. Car Yeshu na crún na moi, she mos dorini go vai me bos. Haring och she soundly crying och grovra ready klar. Nagus karun moruni, she's molin on a frolic vine. Mille Margraf. Gyda míle maigad eilis ní riar dan na cloholíthe gan da hilwantain a bhí gan in sin bini omíhar ever a seart an art a Comórtas Sean-Nós na man in seo sweet in City West ag Austin in City West a artas na sauna. Tá omíhar ever a hart a chart an stage sin sin greinin í aharta is ballan na hón a gan da na galibh agus tá sé gal a ré tá na pepper ga sainal chuir í fáil tiróia. Shin sor suasiego
truchlai. Stop mustaqi lagus troki. Stop mufoqi gon pin. Stop mutnua khalai faustu. Shape murlinger fausigan schnieve. Stafia khudzakhon rama snivrot Maria vbrin. Shape muleon Starin, igon meist du geschaurist. Snach wie wenn gon hinini airin sigurhard. Evin se kellura let nu heilu eran khorivin wan. Ach nimar shen rom heina nam heid vi. Svate van nog hele evin sarnyai gachla. Ramir Mahade. Gyrmíle maithigad grein ní hartas ball na hóna gan daine galibh agus amíhar ever a hart a chléir an art a Comórtas Sean-Nós na mBan. A ré gotí amíhar ever a níanis sinní orla ní ine is an chlachhór a mal na hón a gan daine galibh tá sí teart an stéid sinis. Agus tá orla gal a ré Thomas mBan mac égain. Sitioch do hach na torgam chein maolo said movian mochrach agus movron nisemali mani tarini galitiras nochrim sikuni lar mochri is storm mortai tu alilam ni Honig Thomas bonner kuartam smein wegnes beglomhein Shedu chana bi geboreert naru der bi marei Shade the hulin dualachi waruma Samarialer te kracher me Is garma
Asilom ni nueru nanu orina del mei. Isi homashi wan gokinsi Sturun is shark mochlev. Ahmashi dug maganits shachs farvogontil. Krocharugu kinsi marwilegi gross today. Isi yen ar war fallei na plan de bramare. Isi humashi wan vikegan shei molein hugalegil. Snin lam skil krati veg du wari nidoye. Chome ha labun washiki sken chaste uvetin. Ach goduch rocho as nasal truchi. Isi wash duch ledorim. Ta kuri go hil chunyaram. Isi kahimagelon. Is bai an sheshu ne karunach et reilis klinyegal. Nichant averach bertzikins agus kracher yad molein. Spai Thomas bon makei ganon smaki wailon lenoyov. Nis lad manish terach not ampil Arin storm mochlev. Ni fol na geri hantisha na ruder bi marei. Ach Mariol eruolach Stanley. O crockery molein. Sitei willi grogu chlon galigi. Ani kyangu galishei. Ta garde bir aladir. Itiocht les storm ochri. O garulti chlun dala is aramogonri. Mwil rogo conil is a cal
Ascaluni Sera mertirur marchne logagam Ni chrochi stormochri Kamaki Orla ní ine a bhí agan in sinnas an chláthúir mála na hón a gandain na gaiileh agus Thomas Buin mac é gan ici. Réinis go hamíthar a bhridé an chléir an náirt, sinní gabnit ní chrúlaí as balla bhicíre mai chroma a gandaid charcaí chu muid foiilte róthe an stéite an náirt amíthar a bhridé a sín déag. Agus sin tuaire na a gabnit a gal a réadún an náirt ná gleant cám. Red mullabug go hat seach lenver go seach taing trelag nieg me chéad míle stór de bhí go máil sin anta tropalach perlach gastadlik muergo spojanhol snow. Vi kiev ler balchru solja komarel hon stadeng sju ha heluf Gumnik solo Shemelen nach suvrang no esasan an verla da kalug me fensarer hanog nutro Ni ban huana drummen Na fosban mochraum ho Na ban a taumpel Ta teresh mochri chra Ban hele vire Na ban drod bounden Na man a valle gaude Kegor moor iad le ra Ban rhaid o willing na ban lawn o lainu Ban fel o fama na fysir yn llog Ban a bolog na ban var a haring ach ban ta yn aid na niosod go ffoil. Mo gwael trid y malu gyr y banam glawn cawn da go moch maid yn Dhaoine grimlan olwg fwr. Sha casog rum anger gur chalus mo fiar levi sinnen te maueldas chinghyf syrod. De ridus na hacke chyrus chon laurt les Chiapos gan aurus fen fachir go fol. Jún hil so choming nadrid fas an aulium godorfa gan chlamper dom
cúpla póg. Dragur an anger go fergoch náideach, Dhaoine nach táil ridden túm seo. Na tar sem ace mar gur dochar lum laird le duine de hawl bhíon na tagas na nóg. Nach bhfuil is a gutsa gur mór atá damantá in ifir an faun lag de jascúf ban óg. An nemish gun nerid gur díhhuion de chramsa sna torfa en chawrdom chun grafa na ror. Arjún hilsa choming na kretje anishin mar tas a good winter gunyan hingach gano. The shouting is the shing, is the yamhing a stalker, the lemming a pilot, a ranochem shro. The ring, the wrecking ban vala, the scream gan chaim a vain piaun am hoid. Sma hen she chumse go malach muscularocht, time she gans blachus abel her roar. Dragur an anger nine vegan airoch, Tigam de chas a harir gan smal. Da grid shishiliumse is the hog da livedom is dorshilium lightoch. Good hang lem of yon. Da vain tal mahar noliachad mavar the fos hing to gras ar digoch afor. Da scar shishiliumse agus mishe go casford is vis gudi mairoch is sheer shillador. Da Julius a corcig agus counter na blarnon sneer stadust and starshin gunyaisir a gov. She's go cloan mala agus tobradaran da Julius alan mor himpeln ravor. O tas a gif hanna grau sigun taile vroach lach kiel arnes gach uit el da hort. O savel ni akke gustille my trof stad dem rantev sni der hud nis more. Gabrin ní chrélia spala bhicíra mai chroma a garcaín sin agus a lortéisiirta tá muidir bagú raig amíthar a bhar a híndé an tamíthar dearna ar a chléir da Comórtas Sean-Nós na mBan agus dhéirimid ar Ráisiúnal Safety is carnarón hei intrúan na gandain na gaiileh í teartar stéite inis
agus tá sé gal ré an scelpín drainach Dhaoine. Tanit
Comórtas, Smás a fír go bhfuil tú ingráiliom Cwrdd y lofin a haram siar. Gos yr acho me gan Egypt, nw gan ilan i'n len hyf sin. Nw America dw sydd eswr, le mo ched harc ma fi'n bew, sgor yr asyr is nilyd, nw gwlawr chwach syng ifre, sgor mai cwys lawn yr un mwyle, dianta ason nhw. Gramagau. Gyda mai gyda Roisin sinni omihar yfir y 11 yn comihar jerna ar y chléir yn north a Comórtas Sweraniach de Sean-Nós na man yn seo Roisin el Safti is Cornerone her in Juan y Gondai na Gallefe. Tá muidir gal hort couple of bomit in dan ar gut Maltarí linda gut Kinní agus linda gut braunis a hort na Maltarí tugan i ríis na seo sa bhí ní vegliach lilas ó líide agus maréad vic ronnaha agus bei couple of bomit acusin sa le vicimit cévis a fáil glíatha rás a ríis an dainin seo a bhhailin buelú bás a hort an na homíharí ar fád ein chláigín déag bhíad an stéitse gan gudí Sean-Nós. Mar a dúirt muid a chéirde ag tús na híthe ag gilh éisteart linn ar náir RT radio na Gaeltart a anstrúthú beo na físein beo le feiceil ar lehanana Facebook RTE radio na Gaeltarta áfagiúil an art Fásta agus a bhuithe sin le TG Cehair mar sin féidir le bheith garc agus a géisteart agus chartart takeisteán seo ghfuil Martin O'Neill a géisteart linn i Mozambique na Hafrica agus ghfuil Michael Bailey a géisteart Hall o Máston. Dini géisteart fad na crunne agus Comórtas Sean-Nós na man. Agus ar nóie an 10 gúis an chiad dúis corn Frederick Vicin Rí bon airigid agus €100 le bont agus an dar na dúis a ton na bon cré ua agus €150 agus bei an duine os an chiad agus Fásta an dar na héit bei an bhirte acu céilithe le ceol a garnaí riada níon san na himaira a ar a bhíon siúgan fiche agus is ruda gur Luama carn I riada, bei carn I riada bio o maira ar a seartach log, in san stéitse mór in het cógala agus sé Martin tam héanaine vis a ríist a leithú agus sílam gohfuil seartar déag chléirithe ar an chléir am líana a carn I riada agus sinan in san ihe maira ar náie ach go leor a martaí a tarlú go fáil a rís an jeú seartne le linn in erachtas. Díobh se bitir a vis mar sí lua, íntal lua ar margin, well lehannéan lí, he gilh Chala maha réirtal na ghfuil park run rí speisialta in Oireachtas acu chuig céim a fonar a bhrod bag acliart I dhéanú maidín maira a buirc charcaí agus na Comórtas sé leansan a ré I rí sem maira Fásta. Seminar an Oireachtas ar siúil ar a chiné go thug ar maidín in Seoharís in Sweet and City West agus sin agrithe ag conrú na Gaeilge agus sí cíomhain I cheheil a bheits a déanú caithearlart ar an teminar sin a maira. Agus bei Imachtaí go leor go fáil ag RT radio na Gaeltarta a ríd na jeú seaartne níl réiles an chrílún ar a bheits carnaí riad a háart a head bei go leor rudaí eile ar siúil Fásta agus ina másc bei Muirí ní gaire beo leis an tatain maidín Dhaoine idir lehannéon lí agus a híine go thug ar maidín agus bei siise beo in san rádaí atá tú muid de Austin an City West an sin ag an príomh garas agus bei siise le Clinton an Chartain agus íonaí éagsa le idir lehannéon lí agus a híine go thug maidín Dhaoine. Agus ar náid carnaí riada mar dúirt me a táseart ar a seaartach log in sanna himaira agus me cin me cuirbhór daoine is súil leis sin. Cumid coppla bomit eile an na Maltarí lena gut braunis a dhéanú. Fásta maidín Dhaoine idir a chiné go log agus cearú go dín dóhéag ar maidín bei affran arachtas na saona ar siúil bio ó na Bóca Suite atá sin is cin ínach na seastainn bhfuil na seastainn ar fád a rí na seaartaine. Agus in sin le jeú a chuir leis an Oireachtas ar a cearú go dín dóhéag go dín híinechlog bei Martin tam chéanaín bios a rádaí le tau agus rá le daoine a bheith géisteart ar a bhela nóáil agus le jeú ceart a chuir le Oireachtas na saona mar sin go leor leor ar siúil go fáil.
Díra a fannacht an seo a chéirde ach mar dúirt mit is bhobal bheith a géisteartlinn agus a gcerc ar an Fásta agus Katrina Nihil a glacapactíí agus carfísein in air de Fásta ar lehanana Facebook RTí radio na Gaeltart an Nárt a Comórtas Sean-Nós na Mán, mar a bhí ar siúla ré Fásta a Comórtas Sean-Nós na bhar chun maiid. Bym de fanart yn eisiau sy'n glíharás, agus diffisiúdi os glíharás, bys ydy ceol a ré wyr an tapi na'n twyr an gasta, twyr an sgypi mar a djersid. Agus a chéirde a measc codeilid in na hamartaí i tarsúla maira agus na Comórtas sí Fásta tá an Comórtas uaráníochta nach Sean-Nós Fásta be sin arsúil maidína maira dra lehanné hínéig an chuirt filiíochta díobh siú sim a go bhgursaí filiíochta bei Princess Mac Award bio in Seamar Newcastle insan inad fóliíochta ar a lehanné hín maidína maira. Agus ma spéisiúla Fásta na cluichí board beis fóbalta bheith gimmert Scrabble agus Monopoly ar a dálog mit a summer bíag sin. Míle maigad. Lista fáid sin isigan ó bhairtín Tom Chéanín de fisiúd. Itá gala eile ach lí a go Comórtas Sean-Nós na Mán Comórtas atá orthe ag Austin an City West im Líana. Agus siad na homíthirí itá gala eile ach líach na omíthir a bhar a dá, Saraha ní Wanahain, na Haile, Indruan chunda na Gaillimhe. Omíthir a bhar a Hart, Gréine ní aharta, balla na hón, condai na Gaillimhe. Omíthar a bhar a ní, sin ní orla ní ine, an chlóchhóir a malla na hón, condai na Gaillimhe. Omíthar a bhar a jai, gabnit ní chrúlaí, túnlainn, balla bhicíre, mai chromha a gondai charcaí. Agus achlí Fásta ag omíthar a bhar a híndéag, Róisín al Safti, Corn na Rón Hir, Indruan a gondai na Gaillimhe. Chuigear mar sin atá gala eile ach lí agus anhamid bomar se go bhíimiid a ré uireann inis ó bhairtín Tom Chéanín, chuigear a bheits a teart an stéid siríis an seo a gáin Sean-Nós na Mán ar a hí ag Austin an City West. Mar sin a Lord éistearta, dhéirimid ar Haraha ní Wanahain a ballaha dhéanú an stéidse in seo, Saraha ní Wanahain na Haile Indruan a gondai na Gaillimhe. Cheol sí Róisín dú an na chéad uireann agus tá sí gala cheol dún inis seachran charan tíal chuig í fáilteróil. Maharin sí go caran sí heldú go na bliantul na filmmuir mór. Herlín ainir is a tíhain iardú sí gáil herm gysig tá mar is go meisce. Maharin sí go caran sí heldú go na bliantul na filmmuir mór. Herlín ainir is a tíhain iardú sí go cían gal herm sa rád. Da herlam hen agur scar mo chialwam mar vinne siawran na shalgal. Chanagus dús agur garan grian gial la tiwa dalrún na groi moras. Van lí sein ga prab dan waid an as fas wi chéle ní rom o glár. Diafra ma díhir o njarin erin a glacatire haram an sarad. Diafra si dús agur o mwyneni mo wig mo fewer gan fiúnam rag. Gur wannu chanig sishe sac mar edu ar y bregu na galinag. Njaucha dytym ma hacan creba ma hantrws banyas ma wanad kier. Shiliniam ma dacu gwyl mang rehela sys rafag mer dyreliad na drian. Na shilgyr chogyd sarw temar esyn anir elyn ystrymygiaw. Nos drawa jani medrydu sabwen, Snin van strekule strymykial.
Chwlin ffain a dog ma gredit na cyrgas ma fafa gan doi na iotu ifnis halu boen sfinus boeni o'r sialahol Jeffrey si dwsen mor siwt bogrelum fy siwn yn dan gan stra siadwrt me leichen a llacht me siera a hanyer elynys glynyer bord Sial gyhyr a her wal I lef ar yw denw versi sy cartw col Sial y pled al amrer intli Sial y bregwn y galinog Sial y mwgre, sial my fere My wahel sberwl y dynol Sial my honnod ar y cartw lepa Edr yn ernys ymol amor Fi mam o spalad ar ystyn erin Sial my graifer y mwys y tir Siop o ffasgyltyn ar dyr egom Smedil boenin gyfarsin sir Niel sy gynedyn nag farning era Cawel siwt maris mahas mo hin Ni hogin bweli wan bon y bwesti Ys mai y tewyr nial arwm kis Mi ma pwet y gerach dyn syniwr Slafos my chwrs y gywer ma cym Sial my brachet ar y cornia liwter Mo warca trwp egin Prince of Wales Sial my gochter, sial my hiwstish Ma hagyrd cwrym fa chaslan tien Ma waistir skale hysyn yr yn iwsio Snar jas mor wwn mysio mac I nel Och yn giwsio dus y werte Svenya stelws y tawr yw'r ish Jen yn coenle yn salada Svenya bwer syrach dyn sy'n ei Goyn fiadet y dus yn oer Gys brac o chrona'n sy'n gyfwy Jen hyn silig yn y croc o more Da miwn o conger molin Siedr straw ag I chondain rilam Gyrbag y tînw ma fagan spre Y gols y gymacht ar yw sial na hiche Ma chalwr ish gyda'r le Sial yn ochrys ga calin diwyn Sganys y gen ac o cawel mwre Ydyr lytr canan agos bon y ghi Tan cael y cwyn yn y wel mwysbys Niel siwt et y siag y hych dyr enyd Na wel mangrel a ban a go Bans na ras y hier y min y mwera A hiw glan ag y dyn wag y swor Dish y mwylio Ban yn erin sy chasgyd o'r A lytr canan gyda molach egin Sga corin wen ysy chasirad Fi mar y wynio o'r y gaslan cybar yw mali gael I sylys nysge Fi ma mwynio hyn yr y grensi Syg drahed chwlen a la carws blien y herlyn rai y dema Sy'n ocht y tema fach ar yn tiel Sy'n nishmas relatar ar y ffael ma Siam o lawd y dysbym y trial Gyrmil mahil Sara ni wana hanyn sin a locht eistartas na halle indru an a gonda na galve agus shachran charan chiel ra eki an gleharás agus rosin duhu veki dan na ched uran an darna amihar ta gala el gleharás na amihar evra hart shini grene ni a harta is ballen na hon a gonda na galve agus ta grene a galichol bwer a sleve Esu are ta di kelart mar dai tu lam un slave na
fágan shalom hoin mag o huagan ochun sanui. Tá do hachub mór haiana fwy hiomr I galwyd neidana agus bai mwyd on le cheile mwyd len bheag an cys. Stan o corson gacht I vit is deshe taid neidinje ska mar an kete blienans ni ruad lat hial is go merk uit an en chur ska mai moet an neinzi ach mar ni vrach me laat gewoon gat mor ist. Ska vekja upp årets leve, nu vi in sigriana kairi, nile det väl chanses beirana kan gå ut en sångui. Tan brocka jag väl enan, is det sjön och roaren och peiku. Is en gerja I bak leib nile pleisuren sabriach. Ta on upp ma pleiska, it sagt du alle gamesjach, is bin se kjol not nenan siglan ut sagt nu. Tan fers van en enzi, siat go graver len heile. Is shanten velch nu kete blienes nir wat leshiel. Tan kwerke banus ornan, ta fatis frod guljoran, ta korege lachte boran, svalse røv gahan, ta O'Reilly shenem sikjolan, ta fin ta brandy spjoran, egoloder din morus on tarik darins. Stan stille gerech gonian, snöbarlig garliodna, ta kade klon of rive gusheri on gol. Tan sagur tan skore, iga we ha him in doshi. Esuari tog mohor le or taru sailum. Gurmina mahagi. Gur baigad greinin I harta spal na hón conda na galibh buir sléve a réiki agus na pepper a sainal iki dan chiad uaran. Omihar yfir ní orlan I ine san chlahor mal na hón conda na galibh a chartan restechinish dan glia harash agus ta shisha gal ré casun tugain. Jesu nu ronjor ne harnin te klamper glogus de kains. Ach luach en olgu Dhaoine wa himudeirash. Nu ganari nu chauris gutai nu riwahura huagus oyas. Ach do is ilum supo gomovian. Is schläger schachel mei alles nomra. Is hier is male dol malop moha. Ach te brimo a te morlik shit ramse har marata. Gon in mische klasse wan is shulas nomra. Is geen katamara gas baloch shamahin. Is licht die kalitas in te mali dog mamoye. Maria later said root nor ante me. Oh, shano ovrak gusun chuk kali vi gon khil. Sommers spree ik goed nach het zasse maar volkie veel. Ach goed nach melk nach vado alle rokie. Snain in de kali brati poste onye. Gus moras is male gus kundene ki fo kochebel.
Samen melin ranach nog tas, maar de juli lemra. Maar een heel schede lachen dan se wien schede ra. Snach me boachel kiliste dal lobe ha. Ach gurm ridar cliffer babagum tu shingalban. Is a battle se ban da nog blien len no gra. Is a battle se ban da nog blien le marita. Ach ni walum van vegelum se laat se richte de bal. She mo rasen van da nog reden staat ze one. Is er in Michiklasti waki raune lorei? Is it darne class in se tage wie goed lul en no heft? On it you class kin wave fadu le moschel. Goede tane van mag me kason tu ganin feir. Kamagi. Gyda míle mai agad orla ní ine san chlochóir ballan na hón a gan na galibh casún tú gan a réci in sin agus Thomas Blaine mac gan a bhéci den na cheadúan. Tá muidir galéirí omíthar ifar a deis sin í gabnat ní chréalaí is túnlainn ballah gíre mai chroma a garcaí a bailtha dhéanú chuig an stéit sinis don ghlí a harás. Scar muid fáilte róthe. Agus sin tuaran atá gabnat a gal réadún na an chalín éireach. Madden de Dhaoine tres affer en de stocht fi kullach de hoogachtig nelly heli. Fi na boord a molas en taldach lechaun. Fi si aunis near all si brendes en fall de dalde dai agus fall de dalde dero. Fall de deedle dai di dero. Fall de dalde dai agus fall de dalde dero. Fall de deedle dai dero. Da han mur valle go tursach treachto. Sta hís in na hakkeshoed a gwalaskele ach. Da hannig ban de tierstachs begonnen noen chari. Is de jieber sig an vuil waiman kallin achsen fall de dalde dai agus fall de dalde dero. Fall de deedle dai di dero. Fall de dalde dai agus fall de dalde dero. Fall de deedle dai dero. Sa var ni chwam ma din merera ma vim gomor leis an gallin eroch. An kan vi kore ni allach brende. Star schuling le an roachtach galm nar welde. Sen fall de dalde dai agus fall de dalde dero. Fall de deedle dai di dero. Fall de dalde dai agus fall de dalde dero. Fall de deedle dai dero. Si an callin meirich an callin kjálvar. De for si rair is de vid dai allach. Na kileri is na haianta de níach is de skalhach. Agus I me kéad freis go dórach si náin les an fall de dalde dai agus fall de dalde dero. Fall de deedle dai di dero. Fall de dalde dai agus fall de dalde dero. Fall de deedle dai dero. Let it me drochte le funde hein hing noir him home an callin meiroch. Boch le
ishe a soul non clore skynen. Is de skip she chlo haar home go dying less and fall the dull the die agus fall the dull the dero fall the deedle die dero fall the dull the die agus fall the dull the dero fall the deedle die dero. Noir a han mur a valle go tursach treach dus de hís in a hakkesúde gwail skele. Ach, de hannig ban the tea straks bekommen noen chari. Is de jiber sigan vuel waimen kalli nerox and fall the dull the die agus fall the dull the dero fall the deedle die dero. Fall the dull the die agus fall the dull the dero. Fall the deedle dero. Sta vecking I a myrocker stride nor noch verklinne agus cart in the live in nocht. Snee hawking ship partlin and narrowing a dero. Gurinkig sier chlarlum eiloch derons and fall the dull the die agus fall the dull the dero fall the deedle die dero fall the dull the die agus fall the dull the dero fall the deedle die dero. Nish Carle a verimse a chalini ogo. Ganna ve Fásta a magan o sportlum. Ach, tacht a vele go loam fran hana. Nu ja shiver madden, harachan of ahers and fall the dull the die, agus fall the dull the dero, fall the deedle die dero. Fall the dull the die, agus fall the dull the dero. Fall the deedle dero. Oh! Gabnet ní grilíonn sin is bailh círe mai chroma a gandai charcha agus an chalín éire haráicí den gléharráis agus glean cam a bhécí den na kid uan. Well, tan dunne journa a fur gléharráis le hart an stéid sinis, sinní amíhar a bhar hín déag, rásin el softy is cór na rónhir, indruan a gandai na galibh, chuir í fáilte róhiad. Agus tá rásin a galra puipa and a war. Agus vi mei hirid níos me teocht ó heol, chrinne jo mo hímpos ní a bléir go me an tort, gus hiúr an lán an bhuibla, gur tána go vír a gwylach, leis a tetach a víos mo hínsa, ag bui bandaword. Gus mo vannacht le gwyad a sísa andaword, the whack go dig an inve, gus leigar a the wall, mar is tossar in your weeper, befashing a vis a tearsha, see a half a rock on givre no canyon mei sports. Agus Judy van an ilmus nila ti an holamon, Horshin ibon she san gus bisa gandaloig, Kyle chine tire, gus chrenje dish na himpol, gus yoiti sherfat wheeloch, e bui bandaword. Is het echt al in is nierung lelach agus bo, Maiden garu yivru shagui forach galor, Agwel sri huni lingerun, Shahasam badeliana, Snar vatsan galun tilskarin, Pipa and the word. Agus vi mamoherin och ekel vrits smagol, Kolador mamo himpel, gus rier waikjol, Vi bertsish de heslin nachan, San stil morak og blianta, Nor a diri ten velna is the binna Pipa and the word. Garmagay.
Gyda mil mai gyda Roisin al safti, o mi hyr efo hyn jegus corner o'n her unrhyw yn y gondau yn y galifo, pwypa andra wor y regi, dan glia harash, agos yn sgelpin draina fi eci, dan chied wyren, wel ti'n gael y hort, tomol dar gyd maltari nish, lan y gyd brehawn nish y hort, agos ied y gael ffryd, dan o mi hyri cwygir yn sy'n y ffyr glia harash, agos bwailen, hwyl yw bos, o hort dan o homi hyri ar ffad y fi ogyn yn ort, agos Fásta dan ar gyd maltari. Agus by yn bronw ogan ni smwylio y chairde agus dini eigswle le hart yn steitio da sy'n. Tysif obalta y fagar carin gyffol, bio ar lehen a Facebook RTE Radio na gaeltart a affigul a wyhas da TG Ceher bein bronw le fical bio ar sy'n Fásta gymailaf sy'n tai geistart lyn sawalen o eterbi fryd y tîr no harsele Fásta. Mae'r dyrt ma, ta galior y marti ar siŵl yr eist magin y mwera ag eractus na sauna. Ta jesig of gyffol galistahag inad na siastain, agos bein na siastain yn sy'n gytranona y mwera, galior ac uon agos galior fferi ni ba gala ffoel ma hyn sy'n hart ar yw Fásta. Agus chyd dyna hymachdi i tair siŵl y mwera, ta priw Comórtas daws fyr yn Sean-Nós ar siŵl ag carw gydyn hyn ar y steitio môr yn sy'n yn y cogala sy'n yn eich mei carni riad y Fásta bei step ar siŵl ar carw gydyn hyn y mwera agus galior o mi hori glacw pairte yn sy'n. Comórtas waraniacht nach Sean-Nós i da gini Fásta ar siŵl y mwera ar y lehenei y Dhaoine yn Siamra Blessington yn sy'n yn y cogala Fásta. Agus bei Comórtas oraige Dhaoine ar mian la dras cantse a yennu bysyn agrw ag parchi chyn féin y mwera y sweet na carige. Agus bei seminar illa ag yn erachtas y mwera garmahal a gaelig sio agrihi ag ffordd na gailige y siamra unach yn erachtas yn synert yn ôl na siastain ag y lehene i hun y mwera. Ag yn am hirna fys yn chwrt ffiliachta ar siŵl mar y lwymid. Agus bei seminar na corral leher faclorachta agus chermiachta ar siŵl is sweet Silken Thomas ar y dóchlog y mwera, faclar punk.ie agus changlan punk.ie leis ysbant a gini gydindau leis yn tarfa y sfera el as na eisiau ar lína sin. Agus ócaid fi'n harfa samúl agus tag yn sgafft môr a hanna le bhíon I críomh disparart a réalainn sin don na micléine tá freastal ar na cálaisí agus ar na hallscáilta a tríú level bei sin ar siúl ar a tríochlog in seo an suite in City West. Agus bei Deglan de Braden ar a seoir agus údar mar í chancharan an rúna tá ag na micléin na tá taí geall rivan taontas Eorpa bei sin samúil. Agus mar chaithir leir sin tá sin ó Cali ó réalainn agus ceire aranna bheits in sanóíart an sin agus dúisin í brethe le bonteacu agus iad amon dispararta seoltaí leor agus seoltaí dlúgascaí agus go leor eile ar siúl am ar a Fásta I seamraí éagsúla agus Fásta in Ínach in erachtas agus clubbaní na féile I Lanstan na ré agus an ort Fásta ihe na macléin ar ná agus club na féile ar siúl níos muile. Tá mé go ddíra ha fanart le scéala, betir go sé tart chun stéitse inis, go bhicimiid a bhhairtín tam héanaí. Agus sila dórama na táí ar an airdan don bhronú, sé Michael McGagan uachtaran in erachtas a bhronhas na boin agus an caran. Bei Banisher Austin in City West, John O'Farrell, lyn isnifas a bronw yn y dwysni arigid, mar gyrbyd in City West, ta jeru oriacht Comórtas Sean-Nós na man ymliana. Agus bei mweri ni gona ha lastúra yn erachtas ta si lyn steitse Fásta. Agus bwylyn mwyhas a hort Fásta don na heri hori a fi lyn yn ort an Comórtas sio. Ni sydd lyn ar yn erdan a ta sydd yn nacia steitsin sin. Syniad myrred ni ierain agus padar o cymyn. Iedig board yn erachtas a niel sydd ar yn erdan. Mar sin a chairde na táí ogan in seo. Comórtas Sean-Nós na man orí gastan in City West an darna dúis bon cré ua agus dúisce sydd a dhéchéad €5 a gáil chuig omíthar ifar a hart gréine ní a harta balla na hón chun den na gaiile. Cógairde has le a gréine. Gréine genú a balla hanis chuig an stéitse. Sin an darna dúis ag gréine ní a harta balla na hón chun den na gaiile bhí siar omíthar ifar a hart in ort.
agus a chairde an chiad dúis, corn Frederick Vicken Rí, bon arigid, agus dúis is a €100. Tá seo galig omihar a bhar a hín déag, Róisín el Softy, corn na rón her, Indruan, Condain na Galibhe. Cogairde has let a Róisín. Tá Róisín hísig buna hala faoi lethir idirú a ballahan seo go dtí an tairdan. An chiad dúis an corn Frederick Vicken Rí, bon arigid agus €100, bunte ag Róisín el Softy, omihar a bhar a hín déag. Agus seo íon Sean-Nós don bhronú ar stéite. Couple of pictures in the nish the Róisín Cogairde has leihe. Agus tá muidir go léirí inis ar a bhomate ar Róisín uaireann eile ó thortún a ré héin. Na bheits a hanal feit aráise í Róisín bit go geoltha uaireann eile dún mit a fonnart. Mai he. Gwyd ar Comórtas Sean-Nós na man corn na rón her Indruan, Condain na Galibhe an corn breis na galdáile, Róisín go dtí bhile a ceol dún an art. Van fóidín beter. Sean trúir nach misise, Sean trúir nach misise ban fóidín. Sean trúir nach misise, son mena tá ige bheith cáilse. Mas tú ar ord. Sean trúir nach misise, Sean trúir nach misise ban fóidín. Sean trúir nach misise, son mena tá ige bheith cáilse. Orachan sichchan a chwachan is jocan in bod a talín. Ovran on is dachrin up in jogi hjulis go vekken van fadín. Sean trúir nach misise, Sean trúir nach misise ban fadín. Sean trúir nach misise, son van a tá ige bheith cáilse. Go ma sí réist. Oh, Sean trúir nach misise, Sean trúir nach misise ban fadín. Sean trúir nach misise, son van a tá ige bheith cáilse. Rachan go gaile gus rachan go gaile le pádín. Rachan go gaile gus jocan je bhhaile san mád leis. Sean trúir nach misise, Sean trúir nach misise ban fádín. Sean trúir nach misise, son van a tá ige bheith cáilse. Orachan sír túna Róisín is jocan in bod a talín. Orachan tí waiti chas a hjulis go vekken ban fádín. Sean trúir nach misise, Sean trúir nach misise ban fádín. Sean trúir nach misise, son van a tá ige bheith cáilse. Orachan sír nach wachan is jocan in bel na báie. Bhrean on is dachrin a foin jogi hjulis go vekken ban fádín. Sean trúir nach misise, Sean trúir nach misise ban fádín. Sean trúir nach misise, son van a tá ige bheith cáilse. Gomristir do chasa, gomristir do chasa ban fádín. Gomristir do chasa, gomristir do chasa do chráfa. Sean trúir nach misise, Sean trúir nach misise ban fádín. Sean trúir nach misise, son van a tá ige bheith cáilse. O chaman a brogan gus chaman a brogan je pádín. Chaman a brogan gus chaman a buines na sala. Sean trúir nach misise, Sean trúir nach misise ban fádín. Sean trúir nach misise, son van a tá ige bheith cáilse. Cogairde has mór. Le buirtear an corn Róisín el Softy agus an dar na heit gréine ní a
Marta Fásta, agus cógairde has na homíthaí fád a bhí agan an áirt agus buchas speisialta thuirt Fásta dan na Maltaí a bhí linnearí na híthe seo sa bhí ní bhegliach lilas ó líre agus mar réad bhí glanathe níró obair éascaí acu a bheith genú Maltaart an áirt ar an Comórtas agus rinsead obair ar dói agus